Bonjour les amis, on se retrouve pour une nouvelle vidéo. J'espère que vous allez tous et toutes très bien avec la gratitude d'été, avec le livre Les sourcières, filles de la terre, que je vous avais fait une présentation, immersion, connexion et célébration au rythme des cycles de la nature aux éditions Erol de Julie et Daisy Baudin, photographie de Marine Permeja et aux illustrations de Christine Chauvet. Donc gratitude d'été. Esprit du colibri, allongé sous un arbre à contempler les fleurs virevoltant par la brise de cet été chaud et rassurant, je me suis imaginé être cette brise qui vient toucher avec légèreté les feuilles, les pétales de fleurs. Quelle douceur! Je me sentais en paix, pleine de ressources, pleine de sérénité, au point qu'en fermant les yeux, mon voyage par les pensées m'a emmené loin sous les tropiques. En quelques instants, du sentiment d'être le vent, je me changeais en oiseau, cet oiseau-mouche que l'on nomme colibri. Les couleurs de mes plumes étaient merveilleuses, entre bleu, vert et jaune. Je me sentais dans l'exotisme de la vie. Au-delà de voler, je sentais aussi les odeurs des fleurs les plus reculées des sentiers pédestres. J'avais cette joie immense de pouvoir contempler, sentir et toucher ce que je ne pourrais jamais explorer dans mon autre réalité. Car, ne vous trompez pas, j'étais bien cet oiseau de tout mon corps. Cette légèreté, toutes ces possibilités me faisaient me sentir totalement libre et indépendante. J'étais d'humeur joyeuse et euphorique, en vivant ce que la vie m'octroyait à cet instant. Mes mouvements d'aile étaient si rapides que je pouvais tout découvrir en quelques secondes. La vie m'offrait l'infini des possibilités. Pleine de reconnaissance et pleine d'amour pour cette expérience, je ne souhaitais plus revenir à cette autre vie, car dans celle-ci, j'avais totalement oublié mes soucis. Et même lorsque j'y repensais, la résilience s'était cristallisée. Des heures se sont écoulées où ce paradis tropical m'offrait ses plus beaux présents. En sentant sur le bout de mon nez la présence d'une plume, je me suis retrouvée à nouveau sous cet arbre fleuri en plein été. En prenant la plume dans mes mains, j'aperçus qu'elle était bleutée. Je compris que je n'avais pas rêvé et que l'énergie du colibri venait de me transmettre ses plus belles capacités. Quel beau message! Et nous passons à l'incantation de la sourcière de l'été. Été, ta chaleur réchauffe mon corps, mon cœur et mes pensées. Inonde tes bienfaits mon âme afin de trouver la sérénité tant méritée. La joie, la légèreté et la clarté sont au cœur de mon intimité. Du lever au coucher, je chante la paix. Plaisir et volupté enchantent mes journées. Terre-mère, de tes fruits juteux, je retrouve la vitalité qui m'était limitée. Tu fais de moi la reine de ma prospérité. Mes ressources sont désormais insoupçonnées. Dieu soleil et grand-père feu, de vos lueurs, je me sens sauvage et indomptable. Je rayonne, je rugis et je brille. Que cette énergie flamboyante s'installe définitivement. Ondée d'orage et plus sacrée, bercez-moi de confiance et d'espérance. Ma sécurité est désormais assurée. Alors je célébrerai chaque gouttelette récoltée. Vent chaud et rafraîchissant, permettez-moi de vagabonder entre ciel et terre sur les chemins de ma destinée, là où mon esprit s'anime de belles pensées et de joie ensemencée. À l'heure de la lumière de l'été, j'allume l'étoile que je suis, pour briller en toute authenticité. Chaudron de la porteuse de joie. C'est dans un sentiment de plaisir et de bonheur immense qu'en ce jour d'été, j'aspire à me mouvoir avec douceur et gratitude face à la vie, car je mesure tout le chemin parcouru au travers des saisons, des années, des cycles de la vie. Parfois, tout semble difficile et totalement incontrôlable, et parfois la vie me sourit au point d'oublier en un instant toutes les étapes endurées pour arriver à cet état de béatitude et de gaieté. Que de larmes versées, que de rires étouffés et parfois libérés. Tant d'aventures, de voyages, de rencontres, de partages et de silence aussi. Je me suis sentie seule et aussi très entourée. Cette vie, je l'ai vécue dans la dualité, mais aussi dans l'union de mes contraires et de mes coalitions. Cette vie est une symphonie éternelle qui ne cesse d'alterner tant de repos, tant de force et tant de silence. De mes silences, j'ai appris ma présence. De mes actions, j'ai appris mes forces et mes affirmations. De mes réflexions, j'ai reçu la compassion. Tous ces présents sont bien là en moi, où chacun peut avoir sa véritable place. Ils sont autorisés, acceptés et aimés.
Alors oui, la vie m'a appris à vivre les petits bonheurs et les plus grands bonheurs, mais dans les plus ténébreuses obscurités, je les ai pratiqués en conscience. De cette histoire, la mienne et aussi celle de l'humanité tout entière, je ne peux que ressentir cette unicité qui me relie aux autres et à l'univers tout entier. Peut-être vous semble-t-il curieux que je puisse désormais éprouver de la joie dans les larmes, dans mes colères, dans tout ce qui fait sens à ma vie. Mais la joie s'exprime ainsi parce que j'ai vécu tout ce qu'il y a à vivre sur cette terre avec mon cœur, avec mon ventre, ma matrice et mon âme. Je suis gardienne de la joie. Magnifique illustration pour le chaudron de la porteuse de joie. Donc voilà pour l'incantation de l'été. Et on se retrouvera dans quelques mois pour la cantation de l'automne. Donc je vous souhaite un bel été. Profitez bien, ressourcez-vous et puis prenez bien soin de vous, écoutez-vous, prenez le temps de vous reconnecter justement aux éléments, à la terre et à vos racines, de s'ancrer, de lâcher prise également. Donc je vous souhaite un bel été et je vous dis à tout bientôt. Bye bye!